Сыктыв район, Печора да Усинсклӧн веськӧдлысьяс уджын водзмӧстчысьяс лыдын. Налысь зільӧм видлалісны канму сӧветын и кык тшупӧдын. Медводдзаыс президентлӧн тшӧктӧм серти. Тайӧ йитчӧма регионлӧн серпаскӧд. Мӧдыс республикалӧн ас донъялӧм. Кыкнан ног сертиыс кольччӧны Вуктыл да Мылдін районъяс. Юралысьлӧн администрация петкӧдлысьяс пасйисны, мый дасьӧсь видлавны муниципалитетса веськӧдлысьяслысь вӧзйӧмъяс. И самый главный документ — это указ президента. Медшӧр кабала — президентлӧн тшӧктӧм, эм индӧд и республикаса юралысьлӧн. Правительстволӧн удж вылӧ видзӧдӧны ставныс. Та вӧсна колӧ вӧчны сідз, медым став тшупӧдын регионын уджыс муніс колана ногӧн, мед йӧз быдлаын олісны бура. Муниципалитетса веськӧдлысьяс пасйисны: донъявны удж колӧ, сійӧ йитчӧма кар-районъяслӧн быд юкӧнкӧд и петкӧдлӧ, кӧні бур, а кӧні лёкджык серпасыс. Кутшӧмсюрӧ районъясын туялӧмсӧ кӧсйӧны нуӧдны весиг сиктъясын. Отдельные показатели, ну, просто требуют пересмотра или хотя бы применения такого коэффициента. Кутшӧмсюрӧ тшупӧдъяс выльпӧв колӧ видлавны. Шуам, мый йитчӧмаӧсь инъяс ыджда да наӧн вӧдитчӧмкӧд. Кодлӧнкӧ тундра, а кодлӧнкӧ 90 прӧчентыс вӧр. Нӧшта совещание дырйи юӧртісны, мый ӧні видлалӧны муниципалитетъяслы донъялӧмъяс бӧрын грантъяс сетӧм.